Mutlaka Cumhuriyet Halk Parti belediyeciler, Gitmişlerdir belki evet, de, evet, mutlaka gitmişlerdir. Cumhuriyet Halk Parti belediyelerinden de vardır kentsel dönüşüm yapan alanlar da vardır. Ama İzmir'de bunu yapabilecek Sayın Kocaoğlu'nda o vizyon, bu ufuk, bu beceri, bu yetenek yok. Kadrosunda da yok. Çünkü Sayın Kocaoğlu neredeyse bu 3. dönemdir belediye başkanlığı yapıyor. Henüz kendisine bir kadro oluşturamadı. Elindeki, avucundaki kadroları da perişan etti. Hemen son bir bilgiyi paylaşayım. Sayın Kocaoğlu 2 dönem daha aday olacağını açıklamış biraz evvel. Ya aslında ne dediğinin farkında değil o. Yani bir gün geliyor ben adayım diyor. Bir gün geliyor ben aday değilim diyor. Kafası Hep 6 ay kala net, söyleyeceğim der ama sonra evet, erken olmuş kafası bu sefer. bu konuda net değil. Sanki yani Sayın Kocaoğlu ile ilgili olarak Cumhuriyet Halk Partisi bir anket yaptırsın. Yani ne kadar yani kamuoyunda kabul görüyor, ne kadar başarılı buluyorlar. Yani biz onun başarılı bir belediye başkanı olmadığını görüyoruz, izliyoruz. Kamuoyunda yapılan anketler de onu gösteriyor. Tabii Kocaoğlu aday olur olmaz, partisi gösterir göstermez. O bizim işimiz değil. Kendi partisinin işi. Ama sonuçta Sayın Kocaoğlu belediye başkanlığı yaparken de parti politikalarına uygun, yani parti politikaları doğrultusunda belediye başkanlığı yaptığı için bizim tabii ki tüzel kişi olarak muhatabımız Cumhuriyet Halk Partili, Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel anlamda bir başarı grafiği yok. Yerel anlamda bir başarı hikayesi yok. Yerel anlamda Ama yani kamuoyunda Eskişehir'i atlamamak lazım Sayın Başkan. yani mutlaka o zaman Sayın Kocaoğlu Yılmaz Eskişehir Belediye Büyükerşen, Başkanı'nda da hocayı atlamamak zaten lazım. birçok Büyükşehir Belediye Meclis tartışmalarımızda da birçok yerde bari hadi biz kendilerine AK Partili belediyelere örnek gösteriyorduk. İşte AK Partili belediyeler hemen yanı başımızdaki AK Partili belediyelere gidin bakın diyorduk. Hadi buralara gidip bakmıyorsanız bile gidin Eskişehir'e bakın. Eskişehir'de örnek alın Yani diyorsunuz dediğiniz, ki iyi takdir ederiz. Tabii ona örneğin Evet. Sayın Kocaoğlu biliyorsunuz son dönemde, özellikle bu son dönemde çevreci bir belediye başkanı olarak geçirmeye başladı. İşte sonra dedi ki Türkiye'de ilk kez biz çevreci bir belediyeyiz dedi. Türkiye'de ilk kez elektrikli otobüsleri getireceğiz dedi. İzmir'e getireceğiz dedi. Sonra tabii bu konuşmasından sonra biz de bir araştırmaya girdik. Girdiğimiz araştırma içerisinde bir baktık ki Türkiye'de ilk kez elektrikli otobüsleri Eskişehir'e bağlı bir ilçede 20 tane elektrikli otobüs alınmış ve bu elektrikli otobüsler de ilk kez Eskişehir'de kullanılmış. Biz kendisine dedik ki yani Ankara'da elektrikli otobüsler var. Hadi siz Ankara'ya örnek almak istemiyorsanız Eskişehir'e gidin. Üstelik bir de Avrupa Birliği fonlarıyla alınmış. Sonra başladı tabii ki bu elektrikli otobüsü 20 tane elektrikli otobüsü 3 yılda alabildi. 9 kez ihaleye çıkabildikten sonra alabildi. Sonra da açıkladı dedi ya biz çevreci bir belediyeyiz 400 tane elektrikli otobüs alacağız dedik. Biz kendisine bir orantı yaptık. Yani siz 20 tane elektrikli otobüsü 3 yılda alırsanız 400 tane elektrikli otobüsü kaç yılda alırsınız diye doğru orantıda matematiksel bir oran sormuştuk. Bu Cumhuriyet'in 100. yılına denk gelir falan dedi. Ona gerek kalmadı. Bir süre sonra bir baktık ki fikir değiştirmiş. Ben elektrikli otobüs almayacağım artık demeye Allah başladı. size uzun ömürler versin diyelim. Evet yani tabii Sayın Kocaoğlu sorunuza geliyorum. Gösterir göstermez bizi çok da fazla ilgilendirmiyor. Evet. Ama biz şuna inanıyoruz ki artık İzmirli hemşerilerimiz Cumhuriyet Halk Partili belediyeciliğinden İzmir'den memnun değiller. 30 Mart 2019'da buna gereken cevabı sandıkta vereceklerdir. Tercihlerinde de inşallah AK Parti belediyeciliğiyle halkımızı, İzmirli hemşehrilerimizi tanıştırarak yani bugüne AK Parti kadar belediyeciliği referans alarak. Evet tabii ki örnekleri. 2019'da inşallah İzmirli hemşehrilerimizi AK Partili belediyeciliği ve AK Parti belediyecilik hizmetleriyle tanıştıracağız. Peki Sayın Doğan, şimdi biz hükümetin Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri desteğini konuşmuşken mesela bir hikaye vardır, metro hikayesi. Uzun yıllar çözülemedi. Daha sonra Ulaştırma Bakanlığı ile birlikte çözüldü. Ve son zamanlarda da son konuşacağımız İzmir'le ilgili konu bu olsun. İzmir'de maaleseftir ki son bir yıldır başlayan bir trafik sorunu var. Tramvaylar da artık da bir çözüm müydü yoksa sorunun bizatihi kendisi miydi? Bu konuda da insanların fikri henüz berraklaşmış değil. Ne dersiniz? Özellikle trafikle ilgili sorundan başlıyorum. Ben istifa etmeden bir meclis önceydi bu kentin trafikle ilgili sorunu gündeme getirmiştik. Evet. Bu trafikle ilgili olarak Sayın Kocaoğlu kürsüde
İzleyicilerimiz lütfen bunu altını çizerek dinlesinler. Ya dedi ki İzmir'de trafik mi var dedi. Aynen vallahi billahi yemin içerek söylüyorum. Ne var yani dedi İzmir'de en fazla dedi yolda İzmirli hemşerilerimizin 10 dakikası geçiyor yolda dedi falan. Abi Sayın Başkan'ın simasına baktım acaba doğru ciddi mi söylüyor espri mi yapıyor diye falan. Baktım bayağı ciddi bir şekilde söylüyor yani. Trafik yok dedi ellerini de açarak bu kentte 2019'da. Tabii daha sonra biz kalktım söz istedim. Sayın Kocaoğlu siz dedim tabii ki nerede yaşıyorsunuz bilmiyorum ama dedim bu İzmir'de gerçekten çok ciddi problemler var. Yani bu özellikle hadi tramvayın yapımı sırasında İzmir'de hemşerilerimiz trafikle ilgili sıkıntıyı, çileyi çektiler ama tramvay yapımından sonra bu işin içinden çıkılmaz bir hale geldi. İzmir'den neresinden giderseniz gidin 45 dakikadan öncesinden varacağınız yere kent merkezine varamıyorsunuz. Yani işte evet. Bornova'dan kent merkezine geldiğinizde, Karşıyaka'dan kent merkezine geldiğinizde, Mithatpaşa'dan kent merkezine geldiğinizde, Eşrefpaşa'dan kent merkezine doğru geldiğinizde bir yerinden bir yere çıkılmıyor yani. Evet. Feyzi Paşa Bulvarı, Gazi Bulvarı, Şair Eşref Bulvarı buraların hepsi gün içerisinde sadece sabah ve akşam saatlerinde değil gün içerisinde sabahtan akşama kadar dolu. Sayın Koçu sonra öğrendim Sayın Kocaoğlu gerçekten İzmir'de yaşamıyormuş. Sayın Kocaoğlu Urla'da bir sitede yaşıyor. Ondan sonra tabii ki mesainin yoğun olmadığı zaman yoğun olmadığı bir zaman dilimi içerisinde yani işte ne diyelim trafiğin en yoğun olduğu zaman dilimleri içerisinde ne diyelim 7 ve 9. Sayın Kocaoğlu saat 9'dan sonra Urla'dan tabii otobandan geliyor. 3 kuyulardan sonra da yine sahilden Mustafa Kemal Sahil Bulvarı'nda o saatte de trafik de azalmış oluyor. Sayın Doğan ama evet. Bir ekibi var, bürokratları var, danışmanları var. İşte izninizle şaka yaptığını varsayalım biz. Yok çok ciddi bir şekilde söyledi bunu. Tabii ki dedim siz trafiği görmeyebilirsiniz. Yani kent dışında yaşadığınız için kent içerisinde trafiğin yoğun olmadığı zaman dilimleri içerisinde evet. Bir alandan geldiğiniz için biz kendisine demiştik ki bir gün halkın içerisine karışın. Gelin görün. Mesela Gazi Bulvarı'ndan geçin. Feyzi Paşa Bulvarı'ndan geçin. Şair Eşref Bulvarı'ndan geçin. Bornova'dan bir Bornova'ya benim iş yerlerim Bornova'ya demişti. Ben Bornova'ya gidip geliyorum görüyorum demiştim. Bir görün. Ondan sonra bir Alsancak Garı'nın önünden bir geçin. Bu kentte trafik var mı yok mu bir görün. Kördüğüm haline geldi. Özellikle bu kentin trafik sorunu özellikle tramvay yapımından sonra da devam etti. Tramvayla ilgili olan bölüme gelmek istiyorum buradan. Tramvaya karşı değiliz. Tabii bu kentin ulaşım problemini çözecek her evet. Şeye olumlu katkı sunarız. Olumlu katkı sunmaya da devam ederiz. Ancak bir şey var. Tramvayla ilgili bir gerçeği İzmirli hemşehrilerimizin bilmesi gerekiyor. Bu 15 kilometrelik bir alanda yapılan yani 15 kilometrelik uzunluğu olan Konak tramvayının tam 3 kez güzergah değiştirdiğini İzmirli hemşehrilerimizin bilmesi gerekiyor. Bu Konak tramvayı yapılırken de 4 kez de bürokrasinin değiştiğini görüyoruz. Neden değişiyor biliyor musunuz? Ya da güzergah değişikliği ve bürokrasi değişikliği oluyor. Çünkü bu proje hazırlanırken masa başında hazırlandı. İddia ediyorum. Yine iddia ediyorum. Masa başında hazırlandı. Yani bu projeyi hazırlayanlar yani bu acaba tramvay nereden geçecek deyip yola çıkıp ya yola inip yayan bu 15 kilometrelik mesafeyi yürüyerek projeyi yerinde tespit etmediler. Sorunları sonradan mı yerinde tespit ettiler? Tabii. Çünkü bu projeyi hazırlayanlar İzmirli değillerdi. Bu projeyi hazırlayanlar İzmir'de yaşamıyorlardı. Bu projeyi hazırlayanlar şehrin haritalarını aldılar. Nereden geçmesi gerekir? Buradan geçmesi gerekir, şuradan geçmesi. Eğer bu projeyi hazırlayanlar İzmir'de yaşamış olsalardı, bu projeyi hazırlayanlar çevreden sormuş olsalardı, ya buralar nereden geçirmek gerekir? Trafiği azaltır mı, çoğaltır mı? Yolcu trafiği nerede var? Yaya trafiği nerede var? Kente nasıl bir katkı konur? Ulaşıma nasıl bir katkı konurlardı? Yani eğer bu şeyi hazırlayanlar hadi şeye kadar konağa kadar, Konak Pierre'in önüne kadar olan bölüm güzel. Ama ondan sonraki güzel değil. Ondan sonra trafiği alt üst ediyor. Hatta yanlış hatırlamıyorsam bir tramvayla bir araba çarpışmıştı. Tramvay geliyor, arabayı bekliyor gibi böyle. Ya şu anda benim iş yerimin önünde Çankaya'da işte tramvay geçeceği zaman orası tam 11 kavşağın birleştiği bir noktada
İlk zamanlarda işte trafiğin zabıtası var biliyorsunuz, trafik zabıtası diye. Trafik zabıtaları duruyor, trafik polisi duruyor, belediye görevlileri duruyor. Biri sağdaki gelen arabalar duruyor, biri solundaki arabalar duruyor, bilmem ne yapıyor. Yani uzun bir süreden sonra oradaki kargaşa giderilebildi ama halen o kargaşa devam ediyor. Oradan sonra o geçen güzergah, Alsancak Camii'ne kadar alan geçen güzergah bize göre yanlış tespit edildi. Alsancak Camii'nin o bölgeden sonra ta Kahramanlara kadar giden bir alanda, işte Atatürk Kapalı Spor Salonu'na giden o caddede, yine o Kahramanlar'da Tekel Tütün Fabrikası'na kadar giden bir alanda trafik, yani oralar kapandı, bloke oldu yani. Evet. Oralar artık trafiğe, arabaların artık zor gidip gelebildiği bir alan ki oraya da bir durak, en az 2 tane durak olması gerekir. Vatandaşlardan gelen tepkiler üzerine artık uzun bir süre sonra durak yapmayı çaba sarf ettiler. Ya projeyi yaparken buraları koysana. Durak yapıyor. Orada da Alsancak'ın simge olmuş ağaçlarını kesmeye başladı. Durak yapmaya başladılar. İzninizle bu konu bölünmesin diye tamamlamak istiyorum. Oradan getirdi. Alsancak Garı'nın önünden, yani Toprak Mahsulleri ofisinin önünden, Devlet Demiryolları Bölge Müdürlüğü'nün önünden tramvayı geçirdi. İyi, tamam, geçirmek istiyorsun, geçir. Ama orası İzmir'in trafiğinin en dar noktası, biliyorsunuz, kiliseyle Devlet Demiryolları bölgesi arasında zaten orada bir dar bir boğaz var. Oradan itibaren son 3 yıldır diyor ki ben burada alt geçit yapacağım diyor. Alt geçit yapılmış olsaydı oranın trafiğine katkı sunmuş olacak. Düşünebiliyor musunuz? Alsancak'tan gelen trafik orada kilitleniyor. Bornova'dan gelen, Karşıyaka'dan gelen, evet, var. Limandan gelen trafik var. Ondan sonra Şehitler Caddesi'nden gelen trafik var. Yani işte yakında Alsancak Stadı yapılıyor. Allah'ın izniyle Alsancak Stadı'ndan gelen ya da gidecek trafikler var. Geldiği gibi o bölgeye gidecek trafikler de var kent merkezinden. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Üstüne tramvay da geldi. Yarın ne olacak burası? Şu andan işin içinden çıkmaz hale geldi. Madem siz trafiği oradan tramvayı oradan geçireceksiniz, alt geçiti yapsana. Alt geçit yapmayı bilmiyor. Yine örnek vereceğim. Zaten bu örnekleri verince de özellikle Ankara örneğini verince Sayın Kocaoğlu da kafa gidiyor. Yani böyle tamam, renkten renge giriyor. Ama Aziz Bey Ankara'yı sel bastığında demişti ki her yerde her şey olabiliyor. Evet. Sonra ya Ankara'da bir alt geçit yapılacağı zaman diyor ki başlangıç tarihi bu, bitiş tarihi bu. 80 günde battı çıktı diye anılan yerler. 80 günde, 90 günde. Burayı 3 senedir daha projesini hayata geçiremedi. Projeyi. Yani daha sonra bırakın sen inşaatı falan. Allah korusun, Sayın Kocaoğlu bir yere alt geçit yapacağı zaman o bölgedeki esnaf perişan. Evet. İşte en son alt geçitleri şeyde yaptı. Karabağlar'da yaptı, Gaziemir'de yaptı. Havaalanının, Karabağlar'da havaalanına giden yerde o bölgedeki esnaf perişan oldu. Yani orayı yapamadı. Tramvayla ilgili olarak, geçiş güzergahıyla ilgili olarak yanlışlıklar yapıldı, eksiler yapıldı. Tam verimli ve randımanlı bir alanda çalışmıyor. Şu an itibariyle bazı değişiklikler, onlar da yapılan yanlışların farkına varmaya başladılar ama iş işten geçtikten sonra bu yanlışlıkların daha hızlı ve daha seri giderilmesini gerektiğini düşünüyorum. Bilal Doğan'ın meclise gitmesi halinde bütün bu sorunlarla ilgili çalışılmış hazırlıkları var değil mi? Kesinlikle. Tabii uzun yıllardır bu kentte yaşayan, çocukları bu kentte doğan, torunları bu kentte doğan bir birey olarak bu kentin sorunlarına vakıf olduğum bu sorunları da çözümü konusunda eğer kısmet olur, Allah nasip eder, gitmek mümkün olursa katkı sunmak isterim tabii. Peki. Şimdi biraz da seçimlere dönelim, genel tabii siyasete. Çünkü İzmir konuşunca bitmez, sizinle konuşunca hiç bitmez. Şimdi İzmir'de seçim havasına, genel seçim havasına biz İzmir'den başlayalım. İlk olarak ben hemen şunu sormak istiyorum. Genç Parti'nin girdiği dönem seçimdeki yakalamış olduğu havayı İyi Parti için dillendirilmekte İzmir'de. Yani İyi Parti'nin Türkiye'de en yüksek oyu İzmir'de alacağı söylenmektedir. Acaba bu oyları AK Parti seçmeninden mi alacak yoksa Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninden mi alacak? Öncelikle yani bu İyi Parti ile ilgili olarak elimizde bir veri, elimizde bir şey yok, rakam yok. Sadece söylemler. Evet. Bu anketleri kendileri yaptıkları anketlere göre konuşuyorlar tabii ki. Yani İyi Parti kendi yapmış olduğu, daha doğrusu anket yaptırdık ama ben sahada İyi Parti için anket yapan kimseye ne rastladım ne de hiçbir yakınım bana söylemedi. Tabii ki oturuyorlar arkadaşlar masa başına. Bizim İzmir'de durumumuz bu, İzmir'in durumumuz da bu. 24 Haziran'da bunu göreceğiz.
İyi Parti'nin kesinlikle AK Parti tabanından kesinlikle oy alamayacağını söylemek istiyorum. Burada altını çizerek söylemek istiyorum. İyi Parti nereden olabilir? Bunu bizzat yani bilimsel bir çalışmanın sonucu olarak elimize gelen verilerden katılıyorum. Kesinlikle Cumhuriyet Halk Partisi'nden Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninden oy alacak. Zaten onlar da bu paniğe, Cumhuriyet Halk Partililer de bu paniğe kapıldıkları için ilk fırsatta İyi Parti ile ittifak arayışına girdiler. Birlikte ittifak yaptılar. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu işte acaba başka yere gitmesin, hiç olmazsa İyi Parti'ye gidiyorsa İyi Parti ile ittifak yapalım dediler. Ama sanıldığı kadar İyi Parti'nin İzmir'de oy alacağını düşünemiyorum. Çünkü çevremdeki hiç kimsenin ya da çevremin dışında İyi Parti'ye oy vereceğim, bu seçimlerde İyi Parti'ye oy vereceğim diye kimseye tesadüf etmedim. Ama tabii ki onların gönlünden öyle geçiyor olabilir. Ama sonra göreceksiniz 24 Haziran'da İyi Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi İzmir'de hüsrana uğrayacak. Evet. Peki İyi Parti'yi ve İzmir'de geçelim. Biraz daha genel siyaseti konuşalım. İlk olarak şunu sormak istiyorum Sayın Doğan. Şimdi seçim beyannamelerini aşağı yukarı inceledik. Tabii tamamı çok kalınca dosyalar halindeydi. Fakat çok göze çarpan bariz özellikleri var ki neredeyse birbirine çok yakın beyannameler. Hatta bu beyannamelerde yazılanlar özellikle ana muhalefetli Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce'nin de söylemlerine yansımış durumda. Muharrem İnce neredeyse muhafazakara yakın söylemler de bulunmaktadır. Tabii ki burada referans alınacak mutlaka noktalar da vardır ama seçmen neye göre karar verecek? Artık yani Türkiye'de iktidar olmanın, Cumhurbaşkanı olmanın yolunun sağ bir siyaset izlemekten, muhafazakar olmaktan geçtiği için mi böyle bir şey yapılmaktadır? Bu izlenen sadece bir yol mudur seçmene inmek için, ulaşmak için? Yoksa yani burada bir samimiyet var mıdır? Şimdi seçmen kafası karışık işin doğrusu Sayın Doğan. Muharrem İnce'nin söylemleriyle Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylemleri birbirinden çok farklı değil. Tabii temelde uygulamalarda farklılık var. Neden? 16 yıllık bir iktidar var. Geçmişte yapılan hatalar var. Sayın Cumhurbaşkanı onun öncesindeki hatalardan bahsetmektedir. Ama burada seçmeni biraz daha aydınlatmak gerekir. Zannedersem bu beyannameler ve temel hak özgürlükler noktasında neler dersiniz? Şimdi öncelikle Cumhurbaşkanlığı seçimi ve Cumhurbaşkanı... Çok özür dileyerek sözünüzü böldüm. Cumhuriyet Halk Partisi'nin izlediği politikaları hepimiz biliyoruz. Muharrem İnce'ye şöyle bir soru geldi. Dendi ki başörtüsüyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Dedi ki başörtülüler kamuda da, görevinde de, okulunda da her yerde olsun dedi. Başörtüsüne karışmak kimin haddine dedi. Yani o çizgiden bu çizgiye gelinen şimdi bir Cumhuriyet Halk Partisi politikası var. Şimdi burada seçmen nasıl, belirleyici olan ne olacak burada? Seçmeyi biraz aydınlatmak gerekir. Tabii. Öncelikle Cumhurbaşkanı seçimiyle ilgili konuşmak istiyorum. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı olmadan önce işte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı gibi çok başarılı bir görevi var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki başarılı görevleri biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın önünü açtı. Evet. İstanbul hepimizin bildiği gibi siz de o dönemlere yetişmişsinizdir mutlaka, çöp dağlarıyla, susuzlukla baş başa olan bir kentti. Sayın Cumhurbaşkanımız belediye başkanlığı döneminde Sayın Binali Yıldırım Başbakanımızın da o dönemde İDO Genel Müdürü olarak bu kadroda görev aldı. Veysel Eroğlu Bakanımızın da o dönemde İSKİ skandalından sonra, Cumhuriyet Halk Partisi'nin İSKİ skandalından sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın belediye başkanı olmasından sonra İSKİ'nin genel müdürü olarak İstanbul'u susuzluktan, özellikle çöp dağlarından kurtaran efsanevi kadro. O efsane kadro daha sonra ne oldu? İşte AK Parti'nin kuruluşunda birlikte yol aldılar. AK Parti'nin kuruluşundan sonra da AK Parti'nin programlarını hayata geçirdiler. Bu 16 yıllık bir süre içerisinde Türkiye gerçekten çağ atladı. Türkiye gerçekten çok ciddi bir değişim ve dönüşüm yaşadı. O süre içerisinde tabii ki yani teknik imkanlar, altyapı imkanlar doğrultusunda kentler anlamında güzel işler yapılırken Türkiye'nin sosyal anlamda da güzel işler yapıldı. O dönemde işte hepimizin bildiği gibi
kız kardeşlerimiz, kızlarımız o dönemde üniversitelere, okullara gidemediler baş örtüsünden dolayı. O dönemde söylenen neydi? Kimse inançlarından dolayı hor görülmesin, kimse inançlarından dolayı okula alınmamazlık etmesin, kimse ikna odalarına alınmasın, işte kimse sıkıntı çekmesin. Ama o dönemde Cumhuriyet Halk Partisi ne yapıyordu? Yani aynı Cumhuriyet Halk Partisi tam tersine inanç özgürlüğüne karşı çıkan, insanların kılık kıyafetleriyle uğraşan bir zihniyetti. Ama ne yaptı? İşte AK Parti iktidarında başörtüsü sorun çözüldü. Kamuda da görev almaya başladı. Okula isteyen başörtülü gitti, isteyen başörtüsüz gitti. Sokakta isteyen başörtülü dolaştı. Kimsenin kimseye bir zararı olmadığı görmeye başladı. Ne yaptı? Şu anda Muharrem İnce geldiğimizde de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Cumhurbaşkanımızı taklit etmeye başladı. Yani sosyal anlamda da bir taklitçilik yapmaya başladı ama artık halkımız bunu yemiyor. Yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçimlere yönelik... Samimi değil mi? Tabii ki değiller. Yani samimi olsaydı geçmişte bunları yapabilirler miydi? O Sayın Muharrem İnce en çok bu yasakları savunan milletvekillerin başında geliyordu. Yani Muharrem İnce o dönem içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde yasakları savunmanın ötesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin programına baktığında bunların uygulanmasını isteyen biri değildi yani. Ama tabii ki burada acaba muhafazakar seçmenin gönlüne yer edebilir miyim? Acaba kararsız seçmeni etkileyebilir miyim gibi bu tür söylemlerde bulunuyor ama samimi olmadığını herkes de biliyor. Sosyal anlamda bunları konuşurken ekonomik anlamda da baktığımızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim beyannamesine baktığımızda da birçok şeyin AK Parti'nin seçim beyannamesinden alındığını, kendilerine göre bir düzenleme yapıldığını görüyoruz. Taklit edilmeye başladı. Bir takım değişiklikler yapılarak, makyajlar yapılarak değişiklikler yapıldığını görmeye başladık. Bu da artık onların gerçekten ekonomik anlamda sürdürülebilir bir projeler üretemediğini, bir program üretemediğini görüyor. Çok da inandırıcı değil. Eğer başarılı olmak isteselerdi 1961 darbesinden bugüne kadar iktidara gelirlerdi. Yani düşünebiliyor musunuz? İşte en son 27 Mayıs 1961 darbesini bizzat desteklemiş, içinde olmuş ve darbeleri desteklemişlerdir. Darbeler Türkiye'de darbeler yapılsın diye çağrılar yapmış bir siyasi partinin Türkiye'nin ekonomik, sosyal, kültürel anlamda değişiklik yapamadığını artık bütün Türk halkı, Türk seçmeni biliyor. Bu açıdan samimi bulmuyorum. Hiç kimse de samimi bulmuyor. Sayın Muharrem İnce de acaba kararsız seçmeni etkileyebilir miyim diye bu tür söylemlerle sahaya çıkıyor. Hem halkımızın günlük yaşamındaki aksaklıkların AK Parti tarafından düzeltildiğini görüyor. Doğru yaptığını görüyor. Geçmişte bunların doğru olduğunu görüyor. Evet. Ben de bu söylemlerde bulunuyorum. Ben de etkileyebilir miyim? Arayış içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Şimdi darbe demişken, dış güçlerin müdahalesinden söz etmişken şunu da sormak gerekiyor ve zannedersem İzmir'de bu sorunun en ciddi muhatabı sizsiniz. En doğru cevap verebilecek isimlerden biri sizsiniz. Bu doların yükselmesi meselesinde Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan da ifade ettiği gibi dış güçlerin bir oyunu mu var yoksa bu izlenen kötü ekonomik politikaların bir sonucu mudur? Bu kriz büyüyerek gidecek mi yoksa daha minimize edilecek mi? Bu konuyla ilgili kanaatiniz nedir? Aslında çok güzel bir soruya değindiniz. Öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'de darbeleri çağrıştıran, darbe yapılmasını teşvik eden, darbenin içerisinde olan bir parti olduğunu söylemem gerekiyor. Bunun en somut örneğini 15 Temmuz hain FETÖ silahlı terör örgütünün Türkiye'ye bir darbe yapmak istendiğinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı başta hain FETÖ darbesine karşı çıkmak yerine bir İstanbul Belediye Başkanı'nın evine giderek acaba darbe nasıl sonuçlanacak ona göre bir pozisyon alabilir miyim arayışı içerisinde herkes biliyor yani 1961'den bu yana darbeleri destekliyor, darbelerin içerisinde olmuş ve darbelerin sonuçlarını kendilerine göre bir yön vermek adıyla içinde Sayın olmuşlardır. Doğan, özür dileyerek hakkını teslim etmek için söylemek icap ediyor burada. Darbe esnasında mecliste bulunan Cumhuriyet Halk Partisi vekiller de vardı. Ben Kılıçdaroğlu'ndan söz ettim farkındaysanız. Evet. Kılıçdaroğlu'ndan söz ettim. Yani Kılıçdaroğlu kişisel olarak da Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzel kişiliğini temsil ediyor. Evet. Genel başkan sıfatıyla da bu partiyi temsil etmiyor mu? Doğru. Ona düşmesi gerekli olan görev meydanlara Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Başbakan gibi partilileri meydana çağırıp
buyurun darbelere karşı direnin demek değil miydi yani? Hain FETÖ terör örgütüne karşı direnme havaalanından indin, çık meydana, en yakın Yeşilköy'desin. En yakın Yeşilköy'e git, Atatürk Havalimanı'na inmişsin. Florya'ya in, Yeşilköy'e inmiyorsan in, halka şey yap, çağrıda bulun, darbeye karşı çık. Ama hepimiz de biliyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti darbelere çağrı yapan bir zihniyettir. 15 Temmuz hain FETÖ terör örgütünün yapamadıklarını o dönemde hatırlayın. 15 Temmuz'dan sonra para piyasalarında yapmak istedi. Yapanlara bakın. O dönemde kimler vardı? Sayın Cumhurbaşkanımız ne zaman ki one minute deme dedi. Oslo'da. İsrail Cumhurbaşkanı'na, İsrail Başbakanı'na olan tavrını net bir şekilde ortaya koymaya başladı. Ondan sonra birileri harekete geçmeye başladı. Uluslararası piyasalarda, para piyasalarında. Bu oyun o günden beri devam ediyor. Tamam, o günden beri devam ediyor. Nedir? Amerikan para piyasalarını, Amerikan sermaye piyasasını İsrail sermayesi dediğimiz, yani İsrailliler, yani Yahudilerle İsrail yönetimini birbirinden ayırmak istiyorum. Yani İsrail etkisi altında kalan Siyonistlerin, özellikle Siyonist %90'ını, hatta %95 olduğu da bir takım hesaplamalarda var. Yahudilerin kontrol ettiğini biliyoruz. Herkes biliyor bunu. Tamam. One Minute çıkışından sonra Türkiye'yi 15 Temmuz'dan sonra para piyasalarıyla ilgili bir şey yapmaya başladılar. Acaba bir şeyler yapabilir miyiz diye. Ama Türk halkının o günlerdeki hem Sayın Cumhurbaşkanı arkasında olması, Sayın Başbakan arkasında olmasının bir sonuç olarak bertaraf edildi. Yani bir sonuç alınamadı. Ama bugüne geldiğimizde seçimlere işte bir ay kala yine Amerika ne zamanki Büyükelçiliğini İsrail'in çağrısı üzerine, uzun yıllardır çağrısı üzerine Büyükelçiliğini Kudüs'e taşımaya başladı. Kudüs biliyorsun bizim ilk miracımız. Üç kadın dininde. Evet. İlk kıblemiz, bizim için çok mübarek ve kutsal olan bir kentin, özellikle de Amerikalılar tarafından Amerika'nın Büyükelçiliğinin Kudüs'e taşınmasını hiçbirimiz kabul edemeyiz tabii ki. Bunu taşırken de özellikle Filistinlileri katletmesi, 70'e yakın Filistinli katletilmesi, 200'e yakın Filistinli'nin yaralanması, oraya izolasyon uygulanması çok ciddi sıkıntıları beraberinde getirdi. Dünyadan maalesef çok cılız sesler geldi ama biz Türkiye olarak çok ciddi tepkimizi ortaya koyduk. Bundan rahatsız olan İsrail bağlantılı, biraz evvel söylediğim gibi uluslararası sermaye çevreleri, uluslararası reyting kuruluşları aracılığıyla, uluslararası bankalar aracılığıyla, ne dedik? Parayı onlar kontrol ededik Amerika'da. Ne yapmaya başladılar? Türkiye'de işte bankaların kapalı olduğu, mesainin daha henüz başlamadığı bir zaman dilimi içerisinde bir baktık ki gece ya döviz, dolar alınıyor. Yani gece dolar alınıyor. Siz sabahleyin mesaiye gittiğinizde, iş yerine gittiğinizde bir bakıyorsunuz ki ya akşamki kapanış başka, sabah açılış başka. Neden? Amerikan, İngiliz ve İsrail sermayesi Türkiye'ye bir algı yaratmak istiyor. Ya işte döviz kurları birdenbire yükseldi. Acaba Türkiye'de bir krizin habercisi mi? Neyi gibi bir şey yaratabilir miyiz? Çünkü sokağa çıkan vatandaşımız önce şey fiyatlarına bir bakıyor. Ya dolar bugün ne oldu? Yükseldi. Eyvah. Dolar düştü. Ya dolar düşerse iyi, dolar yükselirse kötü gibi bir algı var. Bu algıyı onlar da bildiği için kendilerine göre yönetmeye başladılar. Ancak şu anda bu oyun daha önceden dünyanın birçok ülkesinde, özellikle Rusya'da uygulanmaya başladı. Rusya'da Putin son seçimlerinde Amerika böyle bir oyun peşine girdi. Ama ne zaman ki Rus halkı bu oyunu görmeye başladı, Amerikalıların, özellikle Yahudi sermayenin bunu yaptığını görmeye başladı, Putin eskisinden daha fazla bir oranla %70'le yeniden başkan seçilmeye başladı. Halkımız da bunu görmeye başladı. Yani bir Yahudi sermayenin, Yahudi uluslararası reyting kuruluşlarının Türkiye'ye oynadıkları oyunlarını görmeye başladı. Bunun içerisinde Türkiye'yi sevmeyen birkaç Arap ülkesi de var. Yani bu arada maalesef yani Türkiye'nin bölgede güç olmasını çekemeyen birkaç ülkesi, izninizle tamamlamak istiyorum. Ancak bunu Türk halkı sandıkta gereken cevabı verecek.
halkımız 24 Haziran'da bu cevabı verecek. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Dünyada işte 2017 yılı içerisinde en hızlı büyüyen ülke hangisi? Türkiye. Türkiye büyümüş. Evet. Ya Türkiye dünyanın en büyük 10 projesinden, yani dünyanın en büyük 10 projesinden 6 tanesini hayata geçiriyor. Başka bir ülke yok. Dünyanın en büyük havalimanı, 3. havalimanını İstanbul'a yapıyor. İşte kıtaları birbirine bağlıyor. Bu kadar güzel, ekonomisi güzel olan, büyümesi çok güzel olan bir ülke ne oldu da bir gecede böyle de kriz havasına sokuluyor? Neden? İşte Türk halkı üzerinde, ekonomi üzerinde öyle bir algı yaratarak sanki işler iyiye gitmiyormuş gibi yapmaya başladı ama kimse yani artık... bu bir operasyon. Tabii bir uluslararası, özellikle çok samimi bir şey sormak istiyorum. Yahudi sermayesinin, Amerikan Yahudi sermayesinin Türkiye'ye oynadığı bir oyun. Şimdi düşünebiliyor musun? Hemen yanı başımızdaki Yunanistan'a aynı uluslararası reyting kuruluşları kredi notunu 1 puan yükseltiyor. Yunanistan iflas ediyor. İşte daha geçen sene içerisinde halkı yoksullukla, kıtlıkla, açlıkla baş ederken kredi notunu yükseldi. Türkiye'nin kredi notunu düşürüyor. Aynı uluslararası reyting kuruluşu. Allah'ını seversen bunun neresi objektif yani? Bu bir algı operasyonu yani. Ama halkımız artık bunu yemiyor. Sayın Doğan, varsayalım ki bu bir operasyon. Ekonomik darbe diyoruz, doğru mu? Yapmaya çalışıyorlar ama bertaraf edildi. Halkımız bunu çözdü. Artık kurlardaki hızlı yükseliş bu sorun durdu. Yok inmeye başladı. Şu an 4 Tabii inmeye başladı. Bunun inmeye nereden başladı biliyor musunuz? Bu oyunun içerisinde Amerikan Yahudi sermayesiyle birlikte kısmen Avrupa Birliği ülkeleri de vardı. Ama bu kriz son 2 gün öncesinden bozuldu. Nasıl bozuldu biliyor musunuz? Belki kenarda izleyicilerimiz bunu atlamış olabilirler. Kenarda köşede kalmış çok küçük bir haber var. Bu operasyonun bozulduğunu, operasyonun algılandığını. Alman şansölyesi dediğimiz Alman Başbakanı Merkel ne dedi? Seçimlerden sonra Sayın Cumhurbaşkanı'nı Almanya'ya davet etti. Çok sıradan bir haber gibi gözüküyor değil mi bu? Seçimlerden sonra Sayın Cumhurbaşkanımızı Almanya'ya davet etti. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Bu haberi açalım. Bu şu demektir. Yani biz 24 Haziran'dan sonra kimin Cumhurbaşkanı olacağını biliyoruz. Cumhurbaşkanı sıfatıyla çağırıyor. Dikkatinizi çekerim. Sayın Erdoğan'ı demiyor. Tabii. Sayın Cumhurbaşkanı'nı 24 Haziran'da Almanya'ya, Berlin'e davet ediyor yani bu resmi ağızdan. Bu şu anlama geliyor. Biz 24 Haziran'da seçimin AK Parti'nin alacağını biliyoruz. Bunu biliyorlar. Gerçekten de biliyorlar. Nereden biliyorlar biliyor musunuz? Bizim 3 milyon soydaşımız, vatandaşımız Almanya'da yaşıyor. Almanlar Türkiye'yi çok yakından izliyorlar. Her anlamda izliyorlar. İstihbarat anlamında izliyorlar, ekonomik anlamda izliyorlar, sosyal anlamda izliyorlar. Buradaki her gelişmeyi izliyorlar. Buradaki her gelişme Almanya'daki vatandaşlarımız anlamından önem taşıyor. Evet. 3 milyon vatandaşımız 3. nesil şu anda orada. Ekonomik anlamda, sosyal anlamda, kültürel anlamda Allah'a çok şükür şu anda söz sahibiler. Bundan gurur duyuyoruz. Artık Almanya'da etki edebilecek bir noktadalar. Merkel bunu bildiği için kendi yönünden kullanmaya çalışıyor. Her ne kadar o bölgede seçim yapılmasına, affedersiniz, miting yapılmasına izin verilmese de seçim sonuçlarını görüyor. Almanya'nın Türkiye'de bulunan birçok kurum ve kuruluşları var. Finans kuruluşları var, sosyal kuruluşları var, kültürel kuruluşları var. Bunlar o kuruluşlardaki adamları vasıtasıyla Türkiye'yi yakından izliyorlar. Bu izlediklerinde ki bir bankalar aracılığıyla izliyorlar. Periyodik olarak Türkiye ile ilgili araştırmalar, incelemeler, anketler yapıyorlar. Tamam mı? Çok ciddi anketler. İzninizle tamamlamak istiyorum. Evet. Bu anketlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın %60'a yakın bir oyla seçileceğini, AK Parti'nin de %50'ler civarında iktidara geleceğini gördüler. Yani bu benim tespitim değil. Yani sıradan kenardan kalmış bir haberle ilgili olarak bir analiz ve bu analizin yorumlanmasıyla ilgili bir husustur. Bu nedenle de yani yok İyi Parti İzmir'de şu kadarmış, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir'de bu kadar, hiçbir anlamı yok. Göreceksiniz yani hem İyi Parti hem de Cumhuriyet Halk Partisi İzmir'de beklediği oyu alamayacak. Çok aşağılarda bir oy alacak. Çünkü 16 yıldır AK Parti'nin hem yerel anlamda hem de genel anlamda Türkiye'yi gerçekten bulunduğu noktadan itibaren, iktidarı devraldığı tarihten itibaren Türkiye'yi 3 kat büyüttüğünü görüyoruz. Ve dünyada bu yaşanan bütün krizlere rağmen büyüme hızı bu noktada 7.2 gibi Hindistan ve Çin'in neredeyse geçmiş
Japonya'da büyüme anlamında, büyüme hızı anlamında geçmiş. Dünyanın en büyük 17. ekonomisine sahip bir ülkeyi spekülatif olarak döviz kurlarındaki küçük bir hareketler yaratarak sanki ekonomi kötüye gömüş bir algı yaratmasının hiçbir anlamı ve hiçbir önemi olmadığını söylemek istiyorum. Şimdi Almanya gibi elbette ki birçok ülkenin de yatırımı var Türkiye'de, yatırımcılar var Türkiye'de. Seçim özellikle güven vaat ilişkisiyle yürür bildiğim kadarıyla seçim stratejileri. Şimdi bulunan iktidarda, hükümette ya da bir sonra taltif edecekleri hükümette kendilerini güvende hissetmek isterler. Kaotik ortamdan kaçmak isterler. Evet. Bunu finans çevreleri yapar, iş çevreleri yapar. Mikro ölçekte elbette ki seçmen de yapar, halk da yapar. Şimdi Sayın Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olarak devam etmesiyle birlikte kendini ve Türkiye'yi güvende hissedecek bir grup var. Bunun yanı sıra şu anda da hali hazırda kendilerini güvende hissetmeyen bir grup var. Peki bütün partilerin de Türkiye Partisi olma iddiasıyla yola çıktıkları böyle bir seçim atmosferinde, çünkü artık gözlemlediğimiz kadarıyla ideolojik parti neredeyse kalmadı. Söylemlerin hepsi ortada, hepsi birbirine çok yakın. En sağından en soluna herkes Türkiye Parti olma iddiasıyla yola çıkıyor. Şimdi bütün bu Türk seçmeninin tamamını hitap edebilmek için, herkesin kendini güvende hissetmesi için, ki seçim beyannamesinde temel hak ve özgürlüklere vurgu yapıldığı zaman, daha çok demokrasiye vurgu yapıldığı zaman, adalete vurgu yapıldığı zaman şöyle de bir eleştiri alındı. Dendi ki 16 yıllık iktidarda acaba bunlar yapılmadı mı? Ya da eksikler nelerdi? Ya da çağın gereğiyle AK Parti sürekli daha iyisi için mi bunları yaptı? Mutlaka bu konuda seçmenin kafasında soru işaretidir, cevaplandırmak gerekir. Tabii ki, yani AK Parti'nin misyonlarından bir tanesi de özellikle önüne bir hedef koyuyor. Bu hedefe doğru koşmaya başlıyor. Sayın Cumhurbaşkanımızı hatırlayacaksınız. Önüne koyduğu hedeflere bakın. 2023, 2071, yani Türkiye'yi bulunduğu noktalardan en iyi noktaya getirmek. 2023 hedefiyle ilgili olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu hedeflerden bir tanesi, şu anda dünyanın en büyük 17 ekonomisiyiz. Hatta satın alma paritesi yönünden çok teknik detaylara girmek istemiyorum. Satın alma paritesiyle ilgili olarak şu anda daha iyi bir noktadayız. 12. sıradayız. Yani ilk 10'da yer alabilmek 2023 yılında. Bununla ilgili olarak işte ihracatımızın 500 milyar dolar gibi bir seviyeye ulaşması. İşte ihracatın, bunlara bakıyorsunuz, bunlar yavaş yavaş olmaya başladı. Çünkü önünde bir hedef var. İhracatımız Cumhuriyet tarihinin en büyük noktasına gelmiş. 160 milyar dolar gibi bir hedefi yakalamış. Her sene de artıyor, her ayda artmaya başlıyor. İthalatı olabildiğince azaltabilmek, ithalat yerine Türkiye'de üretilen ürünleri teşvik etmek. İkame dediğimiz, yani yurt dışından ithal ettiğiniz ürünün yerine eğer siz Türkiye'de bunu üretebiliyorsanız, üretmek isterseniz ben bunu teşvik edeceğim, bu teşvikle ilgili olarak size kredi atacağım, işte bedelsiz arsalar vereceğim, ucuz enerji kullanmanızı teşvik edeceğim, istihdam ettiğiniz personelinize, işçinize SSK primlerini azaltacağım gibi ithalatı yasaklamıyor. İthalatı azaltacak önlemler yani alıyor. Yerli üretimi teşvik ediyor. Tabii. Evet. Yoksa ben hadi sen sadece ihracat yap, ben ithalat yapmayacağım dediğin zaman dünya ticaretinde yer alamazsınız. Yani global bir ekonomiye sahip olamazsınız. Ama diyelim ki ben bu kalemi ithal ediyorum. Bu kalemi ithal etmeyeyim. Kardeşim sen bu kalemi üret diyor yerli üreticiye. Ben ne gerekiyorsa sana yapayım. Hangi teknik imkanları istiyorsanız, hangi yazılımı istiyorsanız, hangi altyapı istiyorsanız ben sana yapayım diyor. Yavaş yavaş ithalatın da azaldığını görüyoruz. İhracatın arttığını görmeye başlıyoruz. Bütün bunlar neden yapılıyor? 2023 hedeflerini yapabilmek. 2023 hedefleri niçin? Türk halkının işte şu anda 10.500 dolar seviyesinde olan gayri safi milli hasılasının dolardan sonra 7.000 dolara düştü diye bir söylenti oldu. Tekrar bayramdan özür dilerim, seçimden sonra seçimden sonra tekrar aynı seviyeye geldiğini göreceksiniz. Kurları izlediyseniz her gün bir günün öncesinden daha fazla düşmeye başladı. Daha da düşecek. Evet. Çünkü neden? Bunun bir oyun olduğunu söylemiştim. Siz buraya döndüğünüz için ben söylemek istiyorum. Burada özellikle yabancının, yani Türkiye'ye müdahale etmek isteyen İşte bu Yahudi sermayesinin maşaları olanların yapmak istedikleri şey nedir? Gece alım yapıyor. Sabah yerli yatırımcı piyasaya girdiğinde bir baktın ki dolar kuru yükselmiş. Ulan diyor ben bu hazzı yükselmeden ben de alayım diyor. Sen almaya başladığında fiyat bulunduğu noktadan itibaren daha yükseğe çıkıyor. Talep artınca tabii yükseğe çıkıyor. Alıyor tamam mı? Yani o yüksek fiyattan almaya başlıyor.
O seyrediyor gece. Bir bakıyor ki bu bir noktaya geldi buradan. Başlıyor yüksek noktadan itibaren hemen satmaya başlıyor. Ne yapıyor? Hem orada satarken para kazanıyor hem alırken para kazanmaya başlıyor. Ama bizim yatırımcılarımız bunu fark ettiler. Artık o oyunu bozmaya başladılar. Bozmaya başladıkları için de fiyatlar gerilemeye başladı. 24 Haziran'da tümüyle gerilemeye başlayacak. Ben hemen bu konudan çıkarayım. Yani diyorsunuz ki bu ekonomik ve üretim yatırımları, bu rahatlama Türkiye'nin tamamını kapsayacak ve insanların da ekonomik anlamda kendilerini güvende hissetmelerini sağlayacak. Sağlayacaklar. Doğru mu? Tabii kesinlikle. Peki bu daha fazla insana ulaşmak, kendini güvende hissetmeyen insanların da, çünkü siyaset gelecek beklentisiyle ilgili bir icraattır. Kendisi güvende hissetmeyen bazı cenahlarla ilgili tabii ki AK Parti'nin çok sağlıklı, kapsayıcı işleri var. Fakat şöyle de bir durum var. Cemevlerinin durumları daha geçen gün açıklandı. İşte statülerinin değişeceğinden bahsedildi. Acaba neden yapılmadı diye söylenenler oldu ama yani bu da yapıldı ya şükür gibi söylenenler var. Acaba buna benzer daha kapsayıcı, daha böyle Sayın Cumhurbaşkanı'nın balkon konuşmalarının en büyük, en bariz özelliği neydi? Evet, ben AK Partili olarak girdim ama artık Türkiye'deki herkesin Cumhurbaşkanı olarak çıktım. Hepinizin Cumhurbaşkanıyım. Bu icraatlere ne kadar yansıyacak? Ya tabii ki yansıyacak. Şu anda AK Partili belediyelerin Ya da bununla ilgili çalışmalar, sizin şu anda sözünü edebileceğiniz çalışmalar. Tabii işte seçim beyannamesi açıklanırken sizin söz ettiğiniz hususlardan bir tanesi de cemevleriyle ilgili düzenlemelerdi. Evet. Cemevle ilgili düzenlemede Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuyla ilgili olarak yani yasal statüye kavuşturacağını açık net bir şekilde ifade etti. Yani tabii ki kendi inançlarını yaşamak isteyen vatandaşlarımızın diledikleri şekilde inançlarını yaşayabilirler. Kaldı ki AK Partili belediyelerin bulunduğu kentlerde işte atıyorum Ankara'da, İstanbul'da, yani bu Ankara İstanbul örneğini de şeyden dolayı veriyorum. Yani Türkiye'nin en büyük kentlerinden oldukları için evet kentler veriyorum. AK Partili belediyeler burada halkımızın günlük yaşamına, ibadetlerine, inançlarıyla ilgili olarak vecibelerini yerine getirirken kime bugüne kadar müdahale ettiler? Kimseyle müdahale etmediler. Kimseye de karışmadılar. İşte başı açık da yan yana yürüdü. Başı açık olmayan da günlük yaşamını devam ettirmeye başladı. İzmir'e geldiğimizde de İzmir'de özellikle başlangıçta yaratılmak istenen bir algı vardı. İşte buraları AK Parti belediyede de alırsa siz işte kordona gidemezsiniz, kordonda gezemezsiniz. Hiç böyle bir şey olmadı. Kimsenin kimseye karıştığı da olmadı. Kimsenin kimseye karışacağı da yok. Hepimiz günlük yaşamın içerisindeyiz. Böyle bir algı yaratılmak isteniyor ama bu algının hepsinin boş olduğunu söyleyebilirim. Tam tersi AK Parti iktidarında insanlar daha demokratik bir ortamda, daha özgür bir ortamda inançları ve inançlarının gereğini yerine getirmekte serbesttirler. AK Parti'nin temel felsefelerinden bir tanesi de budur. Zaman hızla tükendiği için biraz hızlı geçmek zorunda kalacağız Sayın Doğan. Buyurun. Sizi de çok fazla yormayalım. Çok yoğun mesainiz var. Seçim beyannamesinde özellikle üstünde durulan hususlar, adalet, temel hak özgürlükler gibi hususlar. Acaba geçmiş dönemde eksiklerimiz oldu, hatalarımızın olduğu bir itirafı mıydı, yoksa level atlamak mıydı? Daha ileriye, daha üst noktaya taşımak mıydı? Çünkü bununla ilgili de birçok eleştiri aldı. Dendi ki yani evet, itiraf ediyorlar. Demek ki temel hak özgürlüklerde, adalet konusunda hatalar yaptık, düzelteceğiz gibi bir söyleme geldiler dendi. Acaba bunun doğrusu nedir? Ya bunun doğrusu seçim beyannamesinin açıklandığı gün ben Ankara'da o salondaydım çok şükür. Sayın Cumhurbaşkanımızın çok uzun, anlaşılabilir bir şekilde bunu açıklamasıyla birlikte şunu gördüm. Yani Türkiye'yi şu anda bulunduğu, geldiği nokta ne dedik? AK Parti iktidarından sonra Türkiye 3 kat büyüdü dedik. Evet. İşte otoyollardan, duble yollardan, barajlardan, yollardan, köprülerden, milli gelirden, gayri safi milli hasıladan nereden nereye geldiğimizi gösteriyor. Bunların hepsinin büyüdük, iyi bir noktaya geldik. Şu anda da diyelim 2018 1 Haziran'ındayız. Bulunduğumuz noktadan daha iyi bir noktaya gelebilmek adına, yani 24 Haziran milat kabul edip daha iyi bir noktaya gelebilmek adına yeni hedefler koyuyor Sayın Cumhurbaşkanı. Eğer bunu koymasaydı, ya görüyor musunuz AK Parti seçim beyannamesinde yeni bir şeyler yok. AK Parti seçim beyannamesinde yeni sosyal politikalar açısından, ekonomik politikalar açısından, kültürel politikalar açısından yeni hedefler yok denecekti. Yani ne yapıyor? AK Parti bulunduğu noktadan itibaren daha hızlıya koşmak istiyor, daha yükseğe koşmak istiyor ülkemizi, bu kentte yaşayanları, bu ülkede yaşayan insanları daha müreffeh, daha yaşanabilir,
daha demokratik, daha sosyal devlet anlamında iyi bir noktaya taşıyabilmek adına onları koydu. Yani o eleştirileri yapanlara şunu sormak lazım. Eğer bunlar yer almasaydı inanıyorum ki burada bunlar yoktu ya, bunlardan niye söz edilmedi denecekti. Bunlar söz edildi, bu sefer böyle eleştirildi. Ama hiç kimsenin kaygısı kuşkusu olmasın. 16 yıllık bir süre içerisinde Türkiye'yi 3 kat büyüten AK Parti iktidarı 2023 yılına kadar inanıyorum ki bir 3 kat daha büyütmüş olacak. Hepimizin ortak hedeflerinden bir tanesi de bu 80 milyon ya da 81 milyon vatandaşımızın daha müreffeh bir ortamda, daha zenginleşmiş, yani bireysel anlamda daha zenginleşmiş, dünyada söz sahibi olan ülke olma yolunda koşmak için hepimize düşen görevler var. Bu görevlerden bir tanesi de 24 Haziran'da AK Parti iktidarına oy vermek. Her cümlenin sonunda ekliyor Sayın Doğan. Peki efendim, şimdi biraz gerçekçi olmak gerekir. Evet. Biraz da ben böyle tencerelerinde umut değil de çorba kaynatmak zorunda olan insanlar adına bir şeyler sorayım. Her ne kadar gayri safi milli hasıla yükseliyor desek de makro ölçekte işte yatırımlar dünyadaki en büyük 10 yatırımdan 6'sı Türkiye'de olsa da ekonomimiz dünyanın en hızlı büyüyen ekonomisi olsa da şimdi insanlar mikro ölçekteki dokunuşlarla ilgilenirler. Peki bu anlamda bu seçim beyannamesinde nasıl vaatler var? Yani örnek veriyorum, bir asgari ücretle ilgili ya da bunun gibi insanların direkt evine, aşına dokunacak mikro ölçekte insanlara dokunan ne gibi vaatler var? Ya bunun işaretlerini almaya başladık. Yani şu ana kadar tabii ki altyapıya, ülkemizin gelişmesine yönelik yatırımlar yapıldı ama refahı paylaşmak adına tabii ki daha yaşanabilir insanların, özellikle emeğiyle geçinen insanların ekmeğini büyütmek adına tabii ki bazı çalışmalar yapılıyor. Hükümetin bundan sonraki program en önemli hedeflerinden bir tanesi de bu ekmeği büyütmek. Yani vatandaşımızın gelirini bulunduğu noktadan daha iyi bir noktaya taşımak. Bu neler olabilir? Sizin de ifade ettiğiniz gibi asgari ücreti yükseltmekle olacak. Evet. Fiyat politikalarıyla birlikte üretilen ürünlerin üzerindeki vergileri azaltıp ürünleri daha ucuz hale getirebilmek. Özellikle ithalatın azalması, üretimin teşviği. Türkiye'nin büyümesiyle birlikte işsizliğin çözümüne katkı koymak. İşte bunu yavaş yavaş almaya başladık. İşte emeklilerimize eskiden her bayram önce, dini bayram öncesinde bir ikramiye verilmezdi. Ne oldu? Bu bir şekilde yavaş yavaş bir şeyi paylaşmak da anlamına geliyor. İşte emeklilerimize hem Ramazan bayramı hem Kurban bayramı öncesi 1000'er lira bir para vererek ne yapıyor? Bölüşüyor. Ama yani, çok gönülleri fethetti. Evet, yani ne oluyor? Neyi bölüşüyor? Evet. Yani refahı, bu bir miktarda refahı paylaşıyor. Yani refahı bölüşüyor anlamında geliyor. İşte ne oluyor? Çalışan emeklilerle ilgili olarak uzun süredir işte bazı kamu görevlilerin, polislerin, işte hemşirelerin, öğretmenleri gibi, din görevlileri gibi kamu görevlilerinin hem emeklilikte hem de çalışırken ki ücretlerindeki yeni bir düzenleme. Bu 3600'de olmayan meslek grupları ile ilgili bir düzenleme yapılacak. Ya orada aslında ucu açık bırakılmış, idari görevler gibi bir terim kullanılmaya başlamış. Zaman içerisinde sanıyorum ki o çalışmalar da yapılıyor. Yani ne çalışmaya başlıyor? Kasa doldukça, yani hazine güçlendikçe bu şeyde paylaşılır gibi gözüküyor. Bunların yavaş yavaş işaretini almaya başladık. Bu da refahın paylaşılacağının bir işareti olarak algılanabilir. Evet. Şimdi Sayın Doğan sağ olsun bizi kırmadı, bugün stüdyo konuğumuz oldu. Elbette ki çok yoğun mesaileri var. Öğlen gibi başlıyorlar, sahura kadar devam ediyorlar. Doğru mudur efendim? Doğru, öğlen gibi başlıyoruz. Bugün de zannedersem yine yoğun bir mesaiyle sahada olacak Sayın Doğan. Şimdi izleyenlerimize, dinleyenlerimize son olarak neler söylemek istersiniz? Öncelikle bana bu imkanı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şeref Radyo Ege Postası'na, Facebook yayınlarında bizi izleyen izleyicilerimize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Gerçekten Türkiye'deki istikrarın devam etmesi gerekiyor. Bunun ötesinde şu anda çevremiz ateş çemberi, biliyorsunuz. İşte Suriye'de yaşanan olayları biliyorsunuz. Dünyanın bütün süper güçleri hepsi orada.
Amerika karşımıza tankıyla, topuyla, tüfeğiyle karşımıza çıkamadı. Biliyorsunuz tankıyla, topuyla çıkamadı ama hain FETÖ terör örgütüyle ve bu terör örgütünün uzantıları Yahudi sermayesiyle Türkiye'ye gelip kargaşa yaratmak istiyor. Ekonomik anlamda kargaşa yaratmak istiyor. Ekonomik anlamda kargaşayı bozabilmek adına özellikle 24 Temmuz'da AK Parti'nin güçlü çıkması gerekiyor bu sandıklarda. Gerçi bunun işaretlerini almaya başladık. Özellikle Amerika'nın ve özellikle Siyonistlerin Türkiye üzerinde oyunları var. Bu oyunları bozabilmek adına güçlü olmamız gerekiyor. Yoksa karıştırdılar. Mısır'dan başladılar karıştırmaya. Libya'yı karıştırdılar. Ondan sonra hemen yana başımızdaki Suriye'yi karıştırdılar. Irak'ı karıştırdılar. Bizim güçlü, iri ve diri birlik ve beraberlik içerisinde olmamız gerekiyor. Bu dirlik ve birlik ve beraberlik içerisinde hep birlikte AK Parti'ye oy vermelerini diliyoruz. Şimdi tabii zaman kısıtlıydı. Konuk da Bilal Doğan olunca konuşacak çok fazla şey yarım kaldı. Mesela dış siyaseti hiç konuşamadık. Cumhur İttifakı'nı konuşamadık. Cumhur İttifakı ile ilgili hareket tarzını konuşamadık. Ama en son... Yani konuşalım o zaman Mithat Bey'e söyleyelim bir kez daha biz. Ben ısrarlamaktan tabii ki şeref duyarım. Ama en son şöyle tekrar bir programın sözünü de almış olarak tekrar en son şunu sorayım ben size. İzmir'den vekil sayısı ile ilgili bir rakam verebilir misiniz? Evet. Yani, ben bunu herkesten alıyorum. Tabii. Yani siz biliyorsunuz ki ben objektif konuşurum. Doğruysa doğru, eğriyse doğru. 2011 seçimlerinde temayül yapıldı. Temayül yoklamasında ben birinci oldum. Nasılsa dedim ben herhalde bir yere yerleşirim dedim. Sağ olsun genel merkezimiz beni 7. sıraya koydu. Yani hiçbir moralim bozulmadan, canım sıkılmadan parti için çalışıyoruz, ülkemiz için çalışıyoruz dedik. Bir saat sonra 6. sıradaki arkadaşımızı arayarak nerede nasıl görüşeceğiz ilimize arayarak görüştük. Çalıştık. Vekil sayısının 24 olduğu, 20 vekil sayısının 24'tü sanıyorum. 26. 24 müydü? 26 idi. 13 26 mıydı? Tam karıştırmış olabilirim. 13 26. Şimdi 14 28 26, oldu. Evet. Olduğu yani vekil sayısının daha az olduğunu vurgulamak için öyle konuştum. Biz o dönemde yani 6'yı çıkarttık. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? 6'yı çıkarttık. Şimdi vekil sayısı bir tane arttı. AK Parti'nin oyları da arttı İzmir'de. Evet. Soruyorum, matematiği siz yapın. Bak ne diyorum. 2011'de 6'yı çıkarttık mı? Evet. Vekil sayısı bir eksikti, birisi fazla çıktı. Vekil sayısı arttı mı? Milletvekili sayısı artmanın yanı sıra oylarımız da arttı. Yani matematiksel olur, matematik olarak konuşuyorum. 7. Birinci bölgede 7 çıkar diyorsunuz. İkinci bölgede çıkar, olur mu? Aynı orantıda çıkaracağız. 7 çıkartacağız. Evet. Ve bu hedefin uzak bir hedef olmadığını, doğru ve mantıklı bir hedef olduğunu siz göreceksiniz. Evet sevgili izleyenler, Sayın Bilal Doğan konuğumuzdu. Pazartesi günü yeni bir konukla Seçime Doğru programında tekrar sizlerle olacağız. Görüşmek dileğiyle, Allah'a ısmarladık.